tu tunga zong pen a taktaka India le Pakistan buai i cih sam hang behind the scene Kalakai nungah dial dumpi nungah pen Sente pa. Bang hang hiam cih leh Sente in ah gamdangte a zatsak het loh galvan leng ahi zong, drone system tuamtuam ahi zong, honpi khat gamdangte zatsak loh pen Pakistan zuak mikmek ahi ve. Hello, Lemsak Lel YouTube channel panin ah a thakin ah hong muak kik leuleu ing ei. Tuni kei tawh i etkhop ding video le i ngaih ding thu ahih leh pen hih lai-ah i muh mah bangin ah ZDF committee te live panin ah dotna le dawnna a neihte lak uah pawlkhat maw, dotna dawnna pawlkhat hi in ah a diakdiakin ah tu laitak i leitung thuthang lakah India le Pakistan buaina mate, hih lai-ah dotna le dawnna teel tua lo in ah hih Pope kiteel thakna vai cih khawng maw, amau i muhziate maw, hih lai-ah committee i pute i muhziate amau hong gen ding hi in ah tua kei tawh a kibangin ah ngaikhawm ni in ah tua ma in ah thuthang khat hong gen nuam pak ing in ah Tedim Times panin ah kiten hi in ah hong simsuk pah ning maw. Evangelist khat maisi kha in a khetan loh phamawh, May kha 26, 2025. Tuni sun hunin Kalaymyo ne Sisan khuano ah Evan Bawi Len Fai, Bawi Len Fai, FAI maw, Bawi Len Fai, kum 36 in cycle maipei kia khat huh ding a pai laitak maisi kha in a veilam khe a siakmit nuai lam teng lengkhia ci hi. Zato a pai leh a khuk nuai siah tan loh phamawh in tan kha ci hi. Amah pen zi zong nei in a zi in naupai lai-in kha 6 a pha pan ci ta sawnsawn hi ci in ah, a man pen hih lai muh mah bangin ah maw, khasiat huai mahmah ei. In ah, hih mai kisiah nengneng maw, Kawlpi myone, Kalaymyo ne sungah om khuano note ah thautawi PDF lamte zongin hih mipi thautawite zongin ah galkapte zongin ah mai pen amau omna tektek ua bel siah kawikawi dan uh hi maw. In ah, kamsiat ding ciang la kigen thei lo, Pasian deihna ci leng lah hih dan pen Pasian deihna hi ding maw khawng a ci nuam om hang in ah, a hiang in ah Pasian in ah na khempeuh mate, Pasian i gelsa, Pasian i khut sung om hi in ah ei cih theih bangmah om lo ci ni in ah i video et ding en to ni leh. Tun i Kawlgam vai den in ah mate, party vai lim gen hang in ah. Tuni khuaveng ah tulaitak a thupiang hawt mahmah maw, India le Pakistan vai. En kei theihna bel ahi, hih nesak ei India lamah pawlkhat mi 20 val khawng, bangci a, kithat in tua tung pana thu hong piang to cih khat mate. En a kitel zaw khat in ah Pu Suan Kim in ah zong a nang na simsim ding na hih te maw news, nang a kitel zaw khat in ah nang i muhzia khat hong gen dih o. Ya, hong ente, news hong ente i theihkhiat nadingin maw, hih dan tawh kisai. Lungdam ei le, India le Pakistan tawh kisai pen YouTube ah zong ka bawl zel thu khat hi in ah, a sau zaw deuh themcik hong gen leng. India le Pakistan buaina pen a lunglut huaina khat ah tua Kashmir, Jammu a kici kuam, Aksai Chin, hih kim teng pen, a leitang a mun a mual pen Britain sanga themcik neu zaw, Oklahoma sanga gol zaw. Mi pen teng 160 khawng om. In mi bel India le Pakistan tawh tehna tam lo. India pen leitung a mi tam pen billion 1 le million 400 val om. Pakistan bel leitung a mi tam gukna sagihna kuam khawng hi in cin. Sorry, tua zahpi zong hi khol lo thei, tam lam veve. Indonesia sang tawm zaw deuh cih khawng hi in tam mahmah veve. In ka genna, ka gen nop pa bel Pakistan ahi zong, India ahi zong, China ahi zong a thum bua, nuclear a nei sinsen gam. Tua banah tua teng i gamgi Kashmir a kicina mun hi in, nidangah amau pen amau le amau zaw ki-uk kei hi in ah. Tua teng pen nidang khat Pakistan le India kituhtuh, 1947 kipan a kituh den kei uh in ah, a tawm pen thum vei kine tak kido khin uh. Tua mun teng lian takah a kituhtuh kawm le China Communist ten ah Kuomintang te a hawlkhiat sawnga 49 khit khawng ciang damdan a hawlkhia khin ta ih cianga Civil War, China te Civil War, amau gam sung buaina a zawh cianga damtaka Aksai Chin pen lawmten la nuam ahih ciang tua Kashmir tu laitaka Senten a suhna uh la nuam ahih ciang 59 pawl khawng a damdam a amau pen India te kiging, sorry, China te kiging, kiging in a, 62 ciang nasa taka a do uh pen India te na kigalging lo ahih ciang vua India ten tua vai gal lel dipdep bek tum lo a Aksai Chin pen Kashmir pana China in a India khut pan sut ahi ve. Tua lian pen history repeat, tangthu pen a pai ngei dan a pai cih ding kei khat a, tun tu tunga zong pen a taktak a India le Pakistan buai i cih sam hang, behind the scene, Kalakai nungah, Dial Dumpi nungah pen Sente pa. Bang hang hiam cih leh Sente na gamdangte a zatsak het loh galvan leng ahi zong, drone system tuamtuam ahi zong, honpi khat gamdangte zatsak loh pen Pakistan zuak mikmek ahi ve. Tua tungtawn a en ding hi leng Pakistan i vanzatte hon khat pen India ten tat nai lo. Ina Pakistan ten a genna drone pen honpi khat suksiatsak, tua bel 20, 30 bang suksia hong ci. Man maw man lo pen tua pen news hun a bel verification pen dik thei, dik lo thei. Tua lo vanleng pen Pakistan ten nga ka kapkhia uh hi ci. US ten bel a tawm pen nih kapkhia hi ci. US ten pen nih official a confirm pih. Pakistan ten bel nga kapkhia uh ci. India lam ten bel kapkhia kei uh, PL-15 a zatte uh zong a zuaupi hi kizang thei kei a cihcih na mun om. Tua bel amau propaganda tampi tak om in cin. Bangbang ahi zonga a huampi a pen Lahore a ci uh Pakistan te khuapi pen nihna, mi teng zaval tenna, India tawh nesat mahmah in maw, kinai mahmah in a. Tua banga hi US te diplomat te bang pen amau shelter, gal phual kibukna nangin a tuaksuk pahpah uh, tua dong ciang a tungin eng tun tu nunung a bel a genna US le amau teng kinak buai lo le a huampi a bel lam khat pana nuclear khong zang lo hi le bel bang hiam hiam cih leh Sente galvan test na phual tawh kibang ahi ve, practical testing maw. Bang cih leh drill a kibawl pen bangmah bangzah hoih, bangzah hoih lo cih pen kuamah confirm thei hi lo e. A hianga Pakistan in a zat kei cianga, aw, Sente na i J-10 pen i lametna sang hoih zaw e. PL-15 pen i zat i lametna sang hoih zaw e cih confirmation pen a ki-en ahi ve. Tua cianga lam khat pana China in a India pen 62 a zawh hi na. Tua bek hi lo tun zong leitungah nitumna lamte tawh air to air, van lamah a kidem zo ding ka gingta uh hiam cia a na sansan uh cih tua ciang kei bangin tua bangin la ing in a. A hiang tua ka lakteh China le India kido lo a ci hi peuhmah, sorry, Pakistan le India kisia lo a ci hi peuhmah lo. Amau bel ui le kial sang suk zaw maw. A khat pen Hindu, a khat pen Muslim, a khat pen nidanga West Bengal, a khat tua ciang Bangladesh bang le East Bengal, tua tegel pen Muslim gam zero ai mana tua Bengal, hei tek veve ka taka Hindustan le Pakistan hi amau te bel a huampi a biakna thu ah kilehbulh sitset in ui le kial a bang tua, Pahalgam a kicina mun Kashmir sunga Pahalgam khua a honeymoon paite bang pen amau hua bang ahi Muslim te i thungetna lot ngah lianga pai uh hi. A lot ngah uh hanga lawmten pen zunthakna sit, a vun at maw at lo. Mi tampi takin tuate lot ngah thei maw ka cing maw. A vun a lot ngah, thungetna a lot ngah hanga Muslim cihna hi zenzen lo. Nang pen Hindu mel vete aw, a muan mawh lai veve uh le a vun at maw at lo sit, vun a kiat kei leh padang kap gum. Tua ciang a tawm pen 26 tua pen cold blooded, dang taka, ngim taka kaplum tua pen India te na sa mahmah tua hanga tu tunga pen galvan leng bekbek 125 bang kihel hi kici ei. En tua ciangin a man maw man lo bel thu tuam khat ci ni maw. Lungdam ei, nang na research na bawlna, news na simna teng nong gen khia ciang kei bang thu tampi theih lo ing ei maw. Pu Suan Kim in, news tua hi, Facebook ah reel hong pai kiaukiau te ka ciang India i a makai lamten bel a galkap vanleng kapkhiatte khawng bel nialnial lai ven maw. Kapkhia kei uh cihcih maumau lam pan bel gengen in ei hang. Hi CNN hi news khawng a paite bangin bel amau a ki bang cia ahi, field a pai ngiatte na a lah khawng zong om ci mai ni, khat le nih bang bel confirm theihna om veve. En, Tua a zat a gen a gut a rap, bang rap thu ci ei a, i piantit pana leite uh bang zong tawm mat tuak het lo ve. En India ten, en a tuate sanga, dena ci Sen ta pen advance zaw dan ei ve maw, kap khe zon zan sak zihziah zo maw te nen a si a. En ahi zongin a gamgi buaina pen tu tawm ahi lo lam pen, sawt simsim ta mate, tu tawm ahi lo lam. Tua pen ong kilang ci ni, en tua pen. Ei US kumpipa nangawn zong, President Trump in a peace hih ding zong bang cia tuah, gawm tuah zo cia ve maw. Ei a gawm tuah zawh nai khat khit ciang a kikapna piang veve cih khat om maw. Tua zong news khat ah hong suak in. Hih tawh kisai Pu Mang Pia zong a, Pu Khat Thang zong no na gen beh nu pom dia. Hih news tawh kisai no i simkha kei zongin no i research bawlna maw, mipi theih ding a kilawm na sakte uh. Pu Suan Kim gen teng kicing sa peuhmah ing in a, tua teng hisak ni in a, ka thukim mahmah bel Sente in a amau galvan bawl pen practical maw taw, lennet a mawk san hi lo, hi pen a taktak a san. Gal sung takpi ah a sinna nei kha lian dan khat uh hi in a, tua na gen pen gen kha mahmah sa ing ei. Tua bel a kinolh thei hi tuak kei maw, Sente i galvan sinna na cih ziau pen lem mahmah sa ing. Tua hong behlap ni ngei, hong thukimpih ngei cih. Ei ve, lungdam ei Pu Mang Pia ne. Ai ve, tun tua hi i ei gam veng vai teng mate, Kawl gam vai zongin a Kawl hi gam veng vai teng gen khit ciang tu laitaka, tua beisa ni khat ni ni a ang kitel ahi a, pop tawh kisai. Tua tawh kisai a research bawl kha i om hia le, ei sung panin a, a gen nuam valval om hia? Cia Kim Pun bel leng la neng kei na pai ning ci. Amah la gen nop tuang mahmah lai veve na, amah hun pe dia pai a. Nui ui au ina. Gen nop tuang sa lo ci na, themcik hong gen ning aw. Ai ve, gen dio. A huampi a, ken zong themcik YouTube bawl ka cia tawh pen i zon kul e maw. Tua tungtawn a ka lunglut bilbelbel, John F Kennedy 1960 pawl a, John F Kennedy, Roman Catholic pana US a president a piang masa penpen hi na. Vatican hawh ding pen Pope na na si na, tua teng tawh West Germany va pai phot hithiat in. In tua khit cianga amah zong Vatican va hawh kik in a na hawh teh Pope thak hi na. A Catholic thuzuite i ngeina ahih leh pen Pope tawh kimuh cianga tua fisherman ring mah, a khut a zungbulh, kumpipa hihna le ngabengpa hihna. Fisherman ring pen nam dingin tua kiciang mah a taka a kibok ding hi na. Tua pen Joe Biden in zong amah Catholic thuzui khat ahihna tak aman zong tua bang pen ahi in. Tua hun lai-a pen US a anti-Catholic suk lo mahmah i ciang maw, tua lai khawngah. In John F Kennedy in hih ngam lo. In a hih loh huahua zong bel Catholic conservative lam pan bel John F Kennedy bang kipakta vet lo maw. In tua pen history hi in cin. Tua lo a dang history pen hih America Jews te a kimuh dan a Catholic te pan kimuh dan mahmah. Ahi hanga hun teng kikhel to, kikhel to in tun US ngiat pan Pope hong piang ngiungeu cih pen bel Catholic te dinga bangzah taka angtan huai cih khat tua bel kilangsa mahmah ing ei. In tua bek hong gen ning, ka gen nop tampi om hangin ah tuni tua bek hong gen ning, no zong siang gensak in ah lengla nei pipi hing in ah ta lungdam peuhmah ei le. Ai ve, lungdam mahmah ei, Pu Suan Ngil, ken bel Sia Kim Pu cing in maw, in hun nong piang maw, in mailam un ah kimu zel ni, nang zong vai nei nei te na pai in la. En a ko na na zom lai ni neng khat maw, sawt zong sawt nawn sam kei inteh, i live bawl khin zong nai khat dektak bang hi ta in ah. En ken zong news khawng na sim e, hong ngah ciang a, a news, New York Times ahi zong in ah, Washington Post ahi zong a sim ciang a, amah pen, amah i genealogy mate ang paina, ci mai ni, a pu, a nu lam, a pu pen na khat Dominican Republic te dan na hi e. En amau Chicago born ahi hanga a pute, a great grandfather pen amau New Orleans. In tun New Orleans te bang in amau i, amau i census te i diocese sung a maw, New Orleans diocese in a 1700 pek pana na na kem dan uh ahi ve. In om dan hi tuak he, a pu lamte maw. En ama a nu lam pen amau Spanish pau dan ahi ve. En tua i ciang a hi Creole cih maw, tuate amau Creole te bang thangah tuam mahmah uh cih khat pen gen uh e maw amau. En ama i a sanggamten bel a interview khawng zong bel tampi tak mu sam nin maw. En ama i kampau bel nam giat khawng tak thei ci e maw. En tua lungdampih mahmah hang. Tua khit ciang ei US gam pan ang piang ahi te maw. En i president pa mahmah in zong Pope a ngah ding leng ut ing na ci kha zo ahi ciang tua khawng a nungzui hiam ka cihna khat om maw khat veivei. I tawh kisai gen beh nop om dia le. I lihla dan Pu Khat Thang ahi zongin, Pu Mangpi ahi zongin ah. Pope cih bel leitungah US President khawng suah ding pen baih zaw phial in cin, Pope suah ngeu ding bel leitungah a hamsa pen ding khat ahi tam cih tua khatin ngaihsun ing in maw. In hih pen bangcia a suah phet mah a, ahi bang Pope dinmun a tung ding a pen thupha sang khat hi ding hi. A sanggampa interview-na a bang zong a upa na, amah pen a neu lai-a kipan a siangtho ngiat hi cin maw. Siangtho mahmah, gamtat hoih mahmah. In lungsim siangtho. Ahi hangin ah ama i nainganyi khanyu chet pawlkhat bang bel tu laitaka American i kumpipa tawh bel kikel kikei ding dan ahi ve. A thu a immigrant te khawng hawl khia kei ding cihte pawl maw. Pawl pen Pope thak in pen deih het lo danin kigen maw. En amah pen mi a tam theithei huai ding, a cimawhte kem ding cih amau a pen tua hi mawk in ah. Lungdampih hang cih ding lo ngal bangmah om kei maw. En a thupi hi in ah, hong cidam ding le na hoih tang sem thei a mah tawh leitung a dingin ah kilemna a piangsak, lamet bei mi, minam tampi, gam tampi a dingin ah khuavakpi hong suah ding mate. In lametna meivak hong suah ding tua thungetna ah phawkpih ni cih tua angtang hang cih mate tua gen nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ei, Pu Khat Thang. Pu Mangpi in behlap diau le. Ei, lungdam ei. Pope thak pen kei zong na na lunglut sim gige in kei tum taka. Meikhu a kang pusuak ta cih ciang kua i peuhmah tam maw cih thei nuam kei, news khawng en kei, phone khawng check kei, suak thei mahmah lo. RC thuzuite bang bel wa zin pin do ah Saint Peter Square ci uh ia, tua tengah dim zihziah in. RC thuzui bang hi leng bel hua khawng a bawm leng nuam sinte cih bang i lungsim bang om kei in ah. Noptuak sa lo peuhmah ing in ah. Bangmah i zong hampha sa ing cih tua gen nuam ing ei. In a pongpong in ah hih Pope i cih tua pa zong bel thu khat ci phot zian ni in ah. A lui pa bang zong a kigen ciangin ah a sih hun lian in ah Pope Francis bang zong a sih hun laitak in ah a ip sungah dollar 100 bek nei, ama min tawh dollar 100 bek nei ci mawk in ah. A cimawh lamsang in a gen leng bel hehpih huai mahmah suak in cin ahi zong amah pen a sum cimawh lamsang hi zaw lo in ah a kipiakkhiatna, mite a khualna mah tawh thupi mahmah ahihna tua khat phawk hang in ah ei Pasian nasemte i hi zongin ah Pasian thu umte pongpong zong mah tawh leitung nuntak pen bangtan nungta ding cih kigen thei lo kawmkal panin ah khat veivei ciangin ah i hauhna pen vantung sang leitung ah tam kikhol nuam zaw cih khat tawh kibang sangin ah Pope Francis bang tua lamsang a kipiakkhiatna lamsang ah etteh tang mahmah hi cih tua thupi ka sakna tua gen nuam ing ei a si pen. In tua thak pen zong amau upna dan a kigen tak ciangin a policy dan ding pen pawlkhat in a ciamnuihna tawh la hi pian, cihtakna la tawh zong la hi pian in a Pope Francis 2.0 hi ci zen uh in a, a policy pen Pope Francis i policy dan pian mah zong hi kha ding hi ci hi in, Cardinal a ngah theih nanga zong Pope Francis mah in a zong a recommend toh le kivasa i cianga a lap toto dan hi tuakin, i cih dan mah, i gen dan mah in a, a khankhiatna pen Chicago hi in a, Chicago te mah zong angtan mahmah uh, angtang mahmah uh in, amah pen Pasian nasem nuam ngiat, kiniamkhiat ngiat ahi cianga hua kuamah ut lohna Peru gam khuaneu khuata khat ah kum tampi a va om a na va sem ngiat hi in a, mizawng micimawh mitagate nakpi taka panpih kei hi in a, Pasian in a lungsim siangtho sanga lam toto zong hi in cin a, a mel a sa zong i tak ciangin a zong ahi a Mangkang mel ci se ni in a, American khawng, America khawng a te Mikangte zong ngo veva kei le kilawm hi napi in mah bang tua ci mel khol kei in a, denai gen mah bangin a, a khanggui taktak pen a pa lamte bang pintit mata French le Italy sat khawng hi tuakin, a nu lam zong Spanish le mivom cih dan pian lam khawng hi tuakin, amah zong kahbia mahmah khat suakin cin a, tua tungtawnin a bel, ei pemtate pawl a ding bang bel maingap huai kik bilbel cih khat suakin cin a lungdam huai ahihna khat zong gen nuam hangin, bangmah hi zong RC cih pen leitung a zong thuzui mi billion 1 val hi mawk ahih manin a, neu mahmah lo hi mawk in a, nakpi takin a thu i ngetsak ding, Pope thak a ding thu i ngetsak ding tua khat zong tena pu khat hang na gen tungtawnin a ken zong tawm khat hong behlap nuam ing in, bang hang hiam cih leh, Christian i kicih kei hangin a, Christian i kicihna sungah RC pen tam ci taka tam za ah 60, 70 zong hi kha mai ding uh hi in a, dangte pen denomination tuamtuam a kikhen nen a neuneu neuneu hi hangin a, a million zong a phalo zong kiom kha ding hi in a, ahi zong RC pen Christian te i, bang ci dia, i masuanpi ci mai ni, mitsuanpi ci mai ni in a, tua hi mawk ahih manin a, amau heiheina, amau kalsuansuanna pen in a, gam tampi tak mah zong a nawk zo veve suak mawk uh in a, kumpi khat a din zenzen lo hangin a, kumpi khat dan mah zong a gamtang veve uh, amau zong kusale nei kawikawi, ambassador zong nei kawikawi hi mawk uh in, ka zak ngei khat a man diam ah, hi Berlin Wall ci a Cold War si i taihpuai khawng hong kizawhna khawng bang zong a kigen tak ciangin a, hua hun lai-a Pope John Paul maw, the second pen, min bang zong i lawh loh sawt ta in a lo thei nawn kei zen hangin a, tua pa bangin zong nakpi takin a, a na panpih tak cianga ahi communist khawng mah zong nakpi taka a kisukham zo hi cih tua za hangin a, tuna zong Christian ten midang teng simmawh gawp ni cihna hi kei in a, leitung a ki-it kilemna le daihna om theih nangin a, Christian ten tavuan i neih mah bangin a tua sung panin a, RC pawlpi Pope in a sep theih tampi tak om ding ahih manin a, ama ding zong thungetna RC i hi zongin, i hi kei zongin a thungetna i phawksak ding, thupha i piak ding tua pen a kuakua din hoih ding hi cih tua behlap nuam ngei, ka lungdampihna gen nuam ngei tua teng tawh. Lungdam mahmah ei. Tua na cih ka thukim mahmah khat pen, a tua meikhu kang hong lenkhiat cianga, ei kei bang zong a TV a en ne maw. En hong din to cianga, i khuasik mual bang tho zo veve hi ei, ama pawlpi lo a, a pawlpi mi taktak hi le hang maw taw. Tua sang zong bang cia, feeling khat pen sang zaw lai ding cih ngaihsun e maw. In, 1.4 billion bang hi maw, ka mau maw, a population pen Catholic thu um ci mai ni leitung bup ahih cianga tawm vet lo. In ama i a responsibility a huih bel lian mahmah ci ni maw. In Pasian gam le lei a ding in, a background khawng, ama i laisimna khawng ci mai ni, sangkahna khawng zel kician mahmah. Missionary minded mahmah tuak in hoih sang. Tua ciang hi bang ci a peace state bridge gap ci mai ni maw, khat le khat kigamla lo dingin kizom thei ding cih khawng. In a tamzaw bel Pope te ka theihte bang kiniamkhiat mahmah tek uh. Tua pen thupi sa ngiat, tehtang maw, kiniamkhiat ngiat uh ci mai ni. In, hi Jesu nuntak zia ngiat dan a nungta uh maw, tehtang cing mahmah uh. En, ama dingin a zong, pawlpi mi, thuzui mite in zong bel thu deihtak ngetsak e, a dangte in zong leitung a dinga noptuamna tampi hong pia uh hi mawk in maw. Amau tungah thu tampi tak, vai tampi tak kinga e maw. En tua ahih manin amah leitungah bangci peacemaker, tua khit ciang missionary, amau bang Catholic pen Mother Church mah kici un mah ta. En Mother Church hi anga tua lungsim a neih mah bangin a gam leitung gam tuamtuam a dingin a na hoih tampi hong sep zawh nading tua thungetna zong i neihsak ding. Kawlgam bang zong hong vei mahmah uh e maw. Pope Francis bang zong tua hong nusiat mah zong Kawlgam a ding zong thungetsakna khawng tua peace om nading ahi zong Ukraine khawng maw gen ci hi na. Leitung pen a vei a deuh a Pasian bek hi lo maw, leitungah peace om ding cih pen amau a deih masak uh ahih ciang tua kei bang thupi ka sak mahmahna. In kei nidang Mali om lai bang zong hi, tua Malaysia hi Archbishop nuai-ah khat NOHD nuai-ah tua tungah kum khat val bang sem kha e na hi NGO ah maw. En amau i kilamzia pen thupi sa bang Pasian bang kiniamkhiat taka na sem, mi a dinga na sem kiniamkhiat hi. Tun Father bang khat bang zong kithuah bang zong Father bang zong kibang lo lek zen a kiniamkhiat lo liang uh maw. Khat veivei bang ei sang zong bang ci a, hi kiniamkhiat lo lo cianga ei sang zong amah sang ei khawng sang leng kibang lo tek te maw. Ong bang ci a ong setsan dan uh thupi ka sakna tua ken zong a tomin a kei tuah ngei thu tawh hong zom hi vet leng maw. Ok, i video pen hi ciang ci ni na, a mai-a i ngaih mate Pakistan le India te i galvai, a gamvai uh. Tulaitak pen mun kituh, gam kituh, Russia le Ukraine gam kituh, gam kituh, India le Pakistan gam kituh, mata duhopna le huaihamna vive ci ni. Kawlgam ah za kituh, Kawlgam ah pen a tun hi a nene a yaya ci nei. Hi state tuamtuamte a tun ne a kituh, gam kituh tai ve. Hi pen ko ne hi, ko gam hi, mate. Kachin te na ko a hi. Hi pen TNLA le MNDAA te hi bang khatte i Kachin te le huate i buaina khawng zong pen gam kituh hi le lai ve. Hi na a video a mu zong hi Kawlgam nai ngai hi ci na Kawlgam thu a ngai ni zuru ten thei ding na Kachin le hi Shan mate. A thau thawi tektek maw zaw kilem lohna khawng maw. Ena mun kituh gam kituh hi na. A na kiteng kawmkal a tua dan a om to tun. A state dang en kei leng Zogam en leng mate Zogam. A Tonzang Tedim, Tedim pen ko a hi, Tonzang pen ko a hi cih dan teng mah tawh. I CNA, CNF lam ten lah Chin state bup pen deih. Ina ei Zomi ten la piak sawm lo cih dan khat khawng maw. Hi na tulaitak i leitung pen gamvai, galvai, gal mana gam, mun khat khat pen gal a pian mana gamvai a piang hi na. Nidang a tamzaw pen gam a om mana gal ci leng lah a nih a bang ci a kizom ci mai ni maw. I Lai Siangtho lam bang gen leng pen Lai Siangtho lui sung pek a zong pen Pasian in a, i a paktatte pen mi gam mi lei ah va omsak ek mate. Tua mun ah tua gam ah pai in tua mun tua gam kong pia ding hi ci na. Tua pan a tua lai ah a na om khinte na deih lo ciang a kidona gal hong piang cih dan khawng hi na. Lai Siangtho lui sung bang hi le zong pen tua dan hi na. Tua hang a gam pan a zong gal a piang, gal pan a zong gam buaina a piang maw cih dan. Gal buaina pan a gam buaina a piang, gam buaina pan a gal buaina a piang, minam pian, minam buaina piang cih dan hi na. A kitom to gawp maw tua teng bang pen hi na. I Zogam mahmah zong buaihuai leitung pen, Lai Siangtho a yah gen bak ni ci leng, Lai Siangtho tangtung tung ta hi na, Jesu hong kum kik dong a nai ta cih hi ziau phot hi na, a hiang hi na, kuaman, sorry, kuaman thei lo hi ciangin a bel kibuaibuai lai di maw. Hi na mailam mun ah video thak tawh zong kimu toto lai ni na. I tuni i video hi panin a khawlbawl ni na, a tawp dong ngetsak a kuamah khempeuhte tungah lungdam. Mailam mun ah a thak tawh kimu to lai ni cing gen nuam ing ei leh. Lungdam ei.